Hallo. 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 Hallo, ikinngutiisa ataasimaarpugut, niviarsiaqqallu kapiaqallu. Woo! Qanoq-aatsi? Hallo, ikinngutiisa ataasimaarpugut, niviarsiaqqallu kapiaqallu. Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasor. Hej, hallo. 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 Hallo, ikinngutiisa ataasimaarpugut, niviarsiaqqallu kapiaqallu. Ja. Hej, hallo. Hallo. Hallo, ikinngutiisa ataasimaarpugut, niviarsiaqqallu kapiaqallu. Anna, Anna. Aamma Louis. Aamma Itsi. Aamma Siki. Hej, hallo. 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 Hallo, ikinngutiisa ataasimaarpugut, niviarsiaqqallu kapiaqallu. Give me five. Tusaavisiuk? Qinneqiluppalussuarpoq qamani. Tassa qanga maanna eqqaamavisiuk? Uumasut nakorsaannik pulaarama. Taava aamma eqqaanikuugamikku qamani peqartoq Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaat. Tassa Dyrenes Venner qamaniikkami. Taakkuupput soorlu uumasut immaqa immippaarisariallit soorlu. Ilai ajoraluartumik soorlu sumiginnakkat imaluunniit soorlu akuersissuteqarnatik qimmiuteqarnikut soorlu illuanut qimmeqaqqusaannatik. Soorlu qamani paarineqartarput inuttassarsiuunneqarlutik. Immaqa aamma ilai Danmarkiliartinneqartarput. Assigiinngitsut naluara. Kisianni uumasummittut taqqamani kikkuuppat. Qassiuppamata. Alakkarput. Qaniaritsi. Aamma susarpammita ilaa uumasut. Qiluppalussuarpoq. Hallo. Hej. Hej. Suisi. Hej. Aa, suisi. Naa, naa, naa. Naa, naa, naa. Takuisiinequnaq. Qaniaritsi. Naamik. Aamma qanoq ammagami. Immaqa qamaniipput. Alakkartigu. Kaa qamaniipput aamma suupilussuaq. Immaqa qamaniit matuut ammasut takukkit. Halløj. Oj, aa, kikkut. Qaniaritsi. Aamma. Hej. Inequn. Hej. Hej, hej. Kaa qassivaqqanut. Ikaalerpunga. Ikaalerpunga. Hej. Hej, hej. Ata uuma tullartuusaraasi. Ii. Qallorfigigaanga. Immaqa kiulikusagilaara. Hej. Hej, hej, anaanaat. Hej, Tone. Hej. Makkikkunuku. Qanormaa ateqarpat? Anna og Saga og Ariel, tror jeg. Anaanaat aajuna Pulumik ateqarpoq. Pulu. Pulu. Tre, fem. Arfiniliupput arnavissat. Arnavissat arfinillit. Arnaviaannavit tamarmik? Ja. Aa, hej. Hej, hej. Nukappiartaqaavinngillat? Nope. Girl power. Ee, inequnaq. Maaniuk suusut? Tassa, qanormaa. Tassa tamaaneerujoorput. Inuttassarsiuppagut, ilai inuttassarsereerput. Qorsummik. Ai, qorsummik sungaartummik imaattut inuttassarsereerput. Aa, ja, sungaartut. Ai. Tassa maaniittarput ilaa soorlu uumasut soorlu inuttassaqanngitsut imaluunniit soorlu paarinerlutat. Taamanna ilaa. Ja, inuttaasa attavigigamitigut soorlu ineqarfigisaminut qimmeqaqqusaannginnamik taavalu aamma nappaateqarneq toqqutigalugu iluamik piffissaqarfiginagit. Taava tamarmik tigujumagatsigit anaanaa ilanngullugu. Anaanaa aamma arlaleriarluni piaqqiornikuugami. Qasulaarami. Taava tigummi. Ja. Maani uuma. Ha? Anaanaa aamma inuttassarsiutissavarput. Maani uumasut suut maaniittarpat assigiinngitsut? Tamangajammik kaninaateqarpugut. Taavalu annerpaamik imaattuusarput, qimmiusarput. Kisianni qitsuuteqartuaannangajappugut. Massakkorpiaq qitsuuterput inuttartaaqqammerami. Tassa maani soorlu inuttassarsiuttarpasi qimmit. Ima, takusarpaat ilaanni Facebookikkut intentit nittartakkat atorlugit inuttassarsiuttaasut. Aamma maaniinnaanngitsoq ajorpoq. Aamma soorlu qimmit aallartartut timmisartorlutik. Sumukartartunut? Tassa oqaannarani immaqa amerlanerpaat Danmarkimi, qanormaa, inuttassarsisarput, suleqateqaratta Danmarkimi peqatigiiffik. Happy Dogsimik atilik. Tamaani Nuummi ila qimmiarput. Piaqqujuinnaavittaarami tamaani qimmit. Qimmerpassuaqarami inuttassaqanngitsorpassuullutik. Taavalu ikittuinnaat ila angerlarsimaffimminni qimmeqaqqusaasarlutik. Taamaammat tamaani inuttassat killeqartarput. Taamaammat Danmarkimi inuttassarsiussisarpugut. Ilai tassa qimmit Danmarkimukartarput. Alakkalaarti. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Meeqqaluusavisili. Kimmernagummi anaanaasoq. Kimmernagummi. Nej, nej. Kimmernagu. Hej. Hej. Mikrofoneruna. Aamma amaamarratikkiasaaleqaat. Anaana qimaavoq massakkuunngitsoq. Amaamassanngilasigaaq ila massakkut. Aputaannanngulerputit. Ka innequnna. Qanoq uku toqqaatsigisut? Sapaatip akunneri arfineq-marluk missaanni toqqaassuseqarput. Taava nakorsamut alakkartikkatsigit sapaatip akunneri ataaseq marluk missaat qaangiuppata angerlarsimaffik taarnissaminut tassa piareersimapput anaanartik qimassinnaanngussavaat. Tassa anaanartut erniinnannguaq qimassavaat. Ila kisianni nallu qimalera. Naamik ajorunnagu. Kisianni tassa ila qimmit sungiusivaannartarpaat taava. Ja, aamma anaana ila qasugami. Aamma. Taavalu massakkut milukkaangamik kiguteqarlutik. Taava annernarulortarami milutsitsigaangamik. Haa, qimaaniarsarinnaavat. Qimaaqattaarpoq. Hej. Milussanngilasigaaq ila massakkut niviarsiaqqat. Innaqunaat. Hej, hej. Hej, hej. Suisi. Suniarsarivisi? Aua. Aua, kitsi. Meeqqat, haluu. Meeqqat, haluu. Haluu. Mikisuara. Suu. Immaqa apuserillutik nuannareersuarput. Issa. Hej. Hej. Uannut kalaasivit. Una inuttassaqalereersimavoq. Qorsuugami. Haa, mikrofon tiguaa. Assigiiaaqatigaarami. Atii qanoq eqqaamasarpisi? Tamarmik eqqaamalluanngilakka. Aamma apaqattaaraangat. Siullermik atii tamarmik eqqaamagaluarpakka. Tamarmik prinsesse atiini atseratsigit. Una qorsuugami imaattuuvoq eqqarsalaarlanga. Jasmin, Jasmin, som, de fik alle sammen Disney-prinsessenavne. Det var Ariel og Anna og Elsa og Mulan og Pocahontas. Taava kisianni taakku marluk inuttartaaramik, taava inuttaasa nammineq atseramikkit. Atii allanngorlutik, taamaammat tamarmik eqqaamanngilakka. Atii allanngorlutik. Aija. Kisianni qamuuna sungaartusaakaavoq. Aamma soorlu ila qaqugukkuuna soorlu innuttaasut maanga pulaariarsinnaasut soorlu meeqqat innuttaasullu maanngarlutik alakkarlugu. Ammasarfeqarpugut marlunngornikkut, sisamanngornikkut sapaatikkullu. Taava soorlu kikkulluunniit alakkaasinnaallutik? Ja, kisianni massakkut matoqqatikkallarpara, soorlu inuppassuit aamma qimmiaqqanik alakkaarusukkamik, kisianni aamma qissisimaarnissaq pisariaqartikkamikku. Taamaammat qimmiaraatitaarusuttut allassinnaapput. Taava isumaqatigiittarpugut qaqugukkut eqqissillutik soorlu pulaarneqarsinnaanersut tamarmik ataatsikkut. Imaattunnginnerussagaanni. Aa, soorlu takorloorsinnaavoq inupparujussuaq aggiakkaaguni soorlu aamma eqqissimanngitsoorsinnaavoq. Ja. Ila, apusereersuartut. Nå, qamani takornariarsinnaavugut soorlu soqarnersoq alakkalaarlugu. Yes. Yes, qaniat. Mikivatsaarpoq. Mikivatsaarpoq tala. Mikivatsaarpoq. Tassa. Imaattoq. Massakkut salinneqarsimavoq takusinnaavara. Kisianni Kaninen. Hvis vi har en kanin. Ja. Aamma uani angilaartumik ineeraqartarpoq. Kaninen. Ja. Torraviartoq kanineqartartoq. Taava qitsui inaat aajuna. Qitsui. Yes. En, to, tre, fire. Ja. Oj. Taava marluusinnaasarput ilaanni soorlu. Hvis det er to små kyllinger, imaluunniit qatanngutigiit, imaluunniit ullaakkamagiit. Oj. Taava qimmit inaat. Qimmit inaat. Naa, qimmeq. Bossi aamma Danmarkiliartussaavoq. Bossi, Danmarkilialerpit? Aamma Eqqaalaarnikkit. Ilimagaarput tamarmik qatanngutigiikkunarput. Pulu una aamma piareerivaa. Ja. Nå, uku qatanngutaa aajuna. Wow, qatanngutitit. Qanoq paasivisi qatanngutigiit? Qatanngutitit uku. Hallo. Hallo. Taakani suleqatitta ilaa taakani najugaqarfiisa nalaani sulisarami. Takusarlugillu. Pulukkut tamarmik. Ila. Pulu aana erneri. Aparlugu. Inequnaq. Taava tassa massakkut maaniittuutigivarsi ullugulak amaamaleqaanaasiit. Anaana unilaarmat tassa amaamapalluppoq. Inequnaq. Ii. Qimmiaqqat piaqqat arfinillit Pulu Borsilu. Malinnippalluppoq. Ila immaqa suna amaamanniarnerus. Oj. Nå, tassa maani ila qanormaa soorlu peqatigiiffigissaavoq frivillig tassa nammineq kajumissutsit atorlugu maani sulisarpusi. Ja. Tassa tamaavik, tamaavik, tamaavik. Tamaavisi. Tamaavik. Taava soorlu ulluinnarni sulerisarpisi aamma? Tamaani? Ja. Suliassarparpassuaqartarpoq tamaani. Skemaqarpugut ullormi sisamariaq tamaanga takkuttoqartartussaavoq. Nakorsiaassinerit uumasunik, asaanerit, taavalu soorlu aamma oqaloqatiginninnerit kommuni, uumasullu nakorsaat tamakku oqaloqatigalugit Facebookeqarpugut, inuppassuit allattarput, isumagisassarpassuupput. Ulapissuartarpusi taava? Ja. Oj. Taava soorlu meeqqanut aamma soorlu ilissitut ittoqarpa soorlu kajumissutsimik suleqataasartut meeqqat? Ja, meeqqanut aggertoqartarpoq. Fastiunerupput soorlu sapaatikkut aggertartut, angajoqqaavisa aggiuttarpaat taava matugaangatta imaattoqqittarlugit, aaqqittarlugit. Taava meeqqat massakkut soorlu isiginnaartut Nuummi najugallit, naluara illoqarfissinni allamik taamaattoqarnersoq. Kisianni qanoq soorlu taamaattunngorusuttut qanoq siunnersussavisigit? Angajoqqaasi attaveqartissinnaavasi sianerfigaluta imaluunniit e-mailikkut Facebookikkulluunniit allaffigaluta, taava isumaqatigiissuteqassaaq arlaatigut. Nå, uumasut alakkaqqilaartigit. Aluu. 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 Aluu ikinngutigiit ataatsimoorpugut, niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Una massakkut sulereerpugut. Saalerpugut. Yes. Qimmiaqqat anarsimagamik pialerpagut. Aa, ikiussavara. Maa mikrofoni issavara. Ja. Dejligt. Soorlu ullut tamaasa taava asaajartortarpusi? Ja, ullut tamaasa sisamariaq. Asaaqattaarpoq. Kakkaak anaqattaarpoq. Ilaquttat. Ja. Puussiorneq imaattoq aaqqatigiinnassaq. Taqqamani qimmiaqqat arpanaleqattaarsoq. Ia. Taamaaleriarluta asalluta. Ila qimmiaqqat piaqqat suli iluamik ilikkarneq ajoramikku soorlu illit iluamik soorlu kuisartussaanatik. Jeps. Taamaammat ukua aamma. Taamaammat soorlu piaqqat. Nakusallarpaa. Iluatsoq. Taava en tiimiisassuaq kinguarioriarlutik toquarissapput. Singilerlutik. Ja. Så skal de sove en time, og så vågner de igen. Aamma. Pinnguarsaarlutik en time taava sinissaq. Una taava susaqqilissavara. Uanga kisianni quimik takuga. Nej. Quisima. Quimi. Ajunngilaq. Hej, baby. Jamen, du har tisset. I har jo tisset, ikke også? Taava una, iginnassooq. Ja, kommer med en bukse. Ja, okay. Yes. Så skal vi bare vaske gulv, ikke også? Ja. Naa, umaat, kammalaat. Aaqalusi. Ai, suli. Inaqanerujorpit. Ila aamma ilulisarpara soorlu amerlasuut qimmiaraatitartarpiaqqamik. Taava soorlu uffa soorlu angerlarsimaffimminni qimmeqaqqusaavatit. Ja. Taava soorlu allilaaraangamik unitsittarlugit. Ja. Uggornalaartarpoq ila taava. Eqqaamallugu soorlu qimmiaraatitaassagaanni taava angerlarsimaffimmi akuersissaneqartarpoq. Asuliinnaq pisaarruusaq. Ila. Ja. Ja. Rolig. Massakkut taava kisima anaanaminik amaamaannartarput? Naa, nerisarput. Nerisarput. Der hvor vi har lagt sådan en, så hun kan slappe Kom så. Dygtig pige. Sådan en dygtig pige. Sikke en dygtig pige. Illit mikinerpa? Illimmi mikinerpa? Pinnguarsuaq. Aluu, aluu, aluu. Aluu, ikinngutit ataatsimoorpugut, niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Ataaseq iluataarujoorpoq massakkut iluatsikkamiuk amaamalluni anaanaminut. Toni, qujanarujussuaq maangalaarsinnaagavit. Ilissilu. Imaallaat aamma soorlu paasisaqalaarpugut soorlu nammineq kajumissutsiminnik aamma meeqqat ikiuussinnaasartut. Aamma uumasut maani ikiorluarneqartartut inatsisarsiorneqarlutik. Jeps. Arlaannik meeqqanut oqaaseqarusuppit? Paaralusi. Nå, maani paasisaqangaatsiareerluta uumasut ikinngutaanninngaanniit ingerlalerpugut. Neriuppunga ilissi aamma paasisaqarluarumaartusi arlaannillu ilikkagaqarfigilaarlugu. Meeqqat, bye. Aluu. Aluu. Aluu, ikinngutit ataatsimoorpugut, niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Hej, aluu. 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 Aluu, ikinngutit ataatsimoorpugut, niviarsiaqqat